souvent, dans ces étendues de bronze couvertes de roseaux, on entend clapoter la marche de quelque animal invisible. On écoute. Des noms viennent à l'esprit: renard, blaireau, sanglier. Aucun ne satisfait. Cheval, bœuf, minotaure. Le bruit est à la fois pesant et léger. Est-ce le lion ailé des murailles assyriennes? On regarde. Le ciel a blanchi. Le soleil ne verse plus qu'une lumière grise. Les gens du marécage sont comme charrués par une forme antédiluvienne. Le bruit de cette approche emplit toute l'étendue. Cette bête est tellement énorme et innommable que le jour en est malade, que le calendrier se recroqueville sur lui-même. Il n'y a plus d'espace. On a l'impression de regarder un paysage intérieur. Plus de temps, on est immobile et aux aguets depuis l'éternité. La bête rôde, elle est ici, elle est là-bas, elle est dans mon cœur, elle est dans le noir des marais, elle s'approche, elle s'éloigne. On ne la voit pas, on voit son sillage. Elle ne cherche pas une proie. Que serait la chair d'un homme pour une bête de cette importance? Elle cherche un but et on sait qu'on est le blanc de la cible. Le complexe d'Andromède ouvre 1000 boulevards de glace dans l'âme la plus pot-au-feu. L'odeur se lève. Celle de la boue, nous sommes dans un delta. Celle du poisson, mais si éloquente que tout le vaste ciel n'est que l'œil du poisson. Qu'on imagine que ces écailles vont se frotter aux galaxies, que sa queue s'enfuit dans les lointains du monde en expansion plus vite que la lumière. Odeur de pourriture, mais suave à l'esprit, comme l'odeur du champignon est suave au goût. Odeur de reptile. Une formidable odeur de naissance avant la forme, à l'heure où la vie mêlée à la mort a encore le droit de choisir ce qu'elle va devenir. Odeur de reptile. Des premières colonnes vertébrales qui ne savaient pas encore se tenir debout. Odeur de tout ce qu'il a fallu combattre depuis des milliers de siècles pour en arriver à ne plus toucher la terre que par la plante des pieds. Le mastodonte qu'on attend paraît plus savant que toutes les églises. On n'a pas peur de sa férocité, on a peur de son affection. Il ne s'est pas encore montré et déjà, par son bruit et son suin, il vous a détruit et reconstruit en sens inverse de briques et de broc et surtout cul par-dessus tête. On a peur de la contagion de sa forme. On a surtout peur de n'avoir pas de nom pour désigner cette forme qui va être la vôtre. Et d'être entraîné, à mon âge, dans ma situation de famille,
avec la place que j'occupe, étant ce que je suis, dans une école buissonnière de la sensibilité. Rien n'est plus émouvant que l'odeur de la boue remuée. Toujours ces roseaux balancés dans ce sillage qui, maintenant, s'approche. La bête va débûcher. Les roseaux s'écartent, elle débûche. On fait face avec tout ce qu'on a pu ramasser en soi d'inhumain, et c'est beaucoup. Rien n'arrive. Sinon, dans les hauteurs du ciel, le passage d'un corps invisible. Il s'éloigne, en même temps qu'on a honte des armes qu'on tient à la main, et il va s'engloutir en Méditerranée. On entend dans le sud des clameurs sur la mer.